Orang gila muter-muter di lapangan. Nenek-nenek cebok di belakang rumah. Binatangnya ketelimbang di belakang rumah. Buset, apa ini? Apa ini? Bah, si Ansi. Boy. Geseran lu sono lu. Tiduran aja lu kayak orang jompo lu. Woi. Nih ngomong-ngomong. Lu mau masang apa? Oh, ini deh. Aduh. Masang yang mana ini gua? Bingung. Gimana gua kemarin? Buset, masa nggak akan kena? Ini duit tinggal selama-selembaran lagi gua. Aduh. Wah, ilah begitu aja pikir-pikir. Tembak-tembak kayak lu. Siapa tahu kena lu, Ci. Ya, beginian ditembak-tembak kayak. Atau mikir-mikir dulu lah biar dapet gua. Tuh. Masang apa kayak? Woi, Ci, lu teh. lu kesini ngajakin Cancip main pakung lu ya? Ci, apaan teh? Orang lagi nggak punya duit lu. Ngajak-ngajakin main pakung aja. Udah sana lu. Jadi racun lu anak lu. Ci, marah-marah mulu. Orang nggak punya duit suruh masang pakung lu. Pakong. Lu lagi. Aduh. Susah, RT, perut main tepak-tepak ayam. Perut kita nih belum sarapan, kosong. Lagi lu. Ih, Udah ketahuan belum sarapan. Punya duit seminang-minangnya masang pakung. Sebenarnya buat beli uduk itu dinemain no. Ci, masang kita mau ngecak doang sih. Kagak masang kita mah RT. Alah lu, kayak gua nggak tahu ayah. Awas lu, kelihatan masang lagi gak gue SP sih. Kagak, nggak main. Ih, apaan masang-masang gitu. Yaudah, lu sini aja. RT mana? Gua mau rapat no, sama orang kecamatan. Ci, rapat mulu. Dencis, katanya mau turun lagi segerobak. Ci, udah angguran emang udah kita bagiin rakyat. Jagain kampung ya. Ya udah siap. Nih. Ini yang CRT udah jauh nih. Nggak kelihatan kali lah. Ngecek lagi nih. Ntar dulu. Gue ngecek belum dapet ini. No, CRT ini masih ada anu motornya. Ci, belum. Aduh. Yaudah, ayah. Ntar gua tungguin. Udah masang berapa kek? Kalau kena mah lumayan lu. Sono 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 bersih. Yaudah ya. No. Aduh. Sampai begini aja kok. Kurang amat ya. Seh, gue pokoknya hari ini masang kudu dapet lagi gue mah. Kemarin kagak dapet mulu. Tanggitin aja kali ya. Gak usah minta syariat gue lah. Gue pokoknya ini harus dapet nih masang hari ini nih. Pak Ipe. Apa lu? Tumben rajin bener ini kayaknya ini. Ih, lagian apa urusan sama lu? Biasanya juga kagak pernah nanya gua lu. Nih, Pak Ipe, weh. Weh, Pak Ipe. Apaan lu? Nih, mau masang nggak? Masang apaan? Pakong. Weh, lumayan lu kalau kena. Ci, cepet jigo mau dapet lu. Segala gua ya lu tawarin pakong. Ci, lumayan lu Pak Ipe. Buat beli BH. Katanya BH-nya Pak Ipe pada lembeng. Nih, masang nih, goceng. Wah, Dede! Waduh, Polia. Bangsa Sunda tuh anak, ngeliat gua malah kabur. Jakun dasa itu mah. Bangsa Sunda tuh si Dede, malah kabur-kabur aja. Maaf itu orang, Ci, ngegerutu aja dari tadi didengerinnya. Aduh, ya udah nggak ya Polia ya? Aduh, capek gua. Larian. Aduh. Nah lo kena nih. Ci, apaan Polia? Nih, emang apa lu? Ada gua main lari-larian aja. Cie, emang Poli mau apa? Yang udah-udah kaya. Ih, emang lo nggak tahu? Gua mau masang. Cie, mau masak. Wah, bener nih mau masak. Atuh ngomong udah tadi. Kita udah lari udah ngapa-ngapain. Nih, kode pakongnya nih. Udah, gua ngecek dulu ya. Iya, Ntar lu malam ke rumah gua. jangan malam-malam. Habis jam berapa? Pas maghrib dah, soalnya jam 7 tutup dia mah. Ya udah, ntar gua cek dulu. Ya udah. Jangan lupa lu ke rumah gua ya. Iya, lewe. Idin. Ci, kebetulan nih ada Cang Idin mari. Deh, lu sih. Iya. Oh, baik bang. Ini aja kita mau ke rumah ini. Ke rumah. Iya. Tuh, tadi gua dipanggil sama orang kontrakan. Widih, dapat job ini. Orang kontrakan habis nyembur kali ya? Nyembur apa lu? Sit. Gua kemarin dipanggil sama orang kontrakan, kirain mau suruh berobat. Habis suruh ngapain? Aduh, gua suruh benerin sanya. Buset. Yang kagak ayo. Kenapa benerin sanya emang bisa? Tahu. Cek. Guanya lagi blow on lagi. Satu lagi ya. Aduh. Ini lu ngomong-ngomong. Nyari gua mau apa? Ini kita mau minta syariat. Nyari syariat apa lu? Ini kita pengen diliatin. Dilihat-liatin. Itu lu ngejogrok depan gua. Bukan itu maksudnya. Habis? Nih, minta liatin nih. Ih, kain terbang mulu. Aduh, takut ngongkong gua. Pakai ini makanya kolor. Apa ini? Ini pengen diliatin ini. Gua suruh liatin doang ini. Bukan begitu maksudnya. Habis, Ini keluarnya apa? yang jelas kertas bisa keluar. Gimana lu? Ini pasangan. Pasang pakong. Iya. Nih biar Bacain dah, gua mah nggak bisa baca. Remeng-remeng. Nih, syairnya kayak gini nih, Kang Idin nih. Kita bacain nih. Iya, coba. Orang gila. Orang gila jangan ke muka gua. Jangan. Iya udah, maaf. Orang gila muter-muter di lapangan, Kang Idin. Nenek-nenek cebok di belakang rumah. Jorok amat tuh nenek-nenek cebok pakai di belakang rumah. Ya iyalah. Ini bener-bener. Nih, lanjut nih. Binatangnya Iya. ketelimbong. Binatangnya ketelimbang. Binatangnya ketelimbang Iya. di belakang rumah. Aduh, ya nggak salah lagi. Udah. Pasangin ancap lah. Ancap. Iya di puhunan. Pengen kena nggak? Tapi bener nggak nih kena nih? Iya, udah pasangin. Pasang ancak nih jadinya nih. Hmm. Di pohon. Iya. Paham nggak? Paham udah ini mah. Ya udah, ntar kita pasang ancak dulu dah. Ya, ngedin ya. Iya. Itu ngomong-ngomong, je kan nyelonong aja. Iya, iya. Iya. Ngantongin duit. Ntar ada nih kalau kena nih ya. Kena nih, pasang kita kasih. Ya, Ya udah. ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ada-ada aja tuh. Jangan stay break. Ih, kampung sepi amat ini. Ada mama, tidak beli, Wah, beli. Kang Idin nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Je lu, Dek. Iya. Gua mau ngarep-ngarepin merah tuh kemana lu? Udah nih, Kang Idin, jangan ngomong. Gua mau masang. Nih, udah kita bawa nih kodenya nih. Iya dong, gua mau masang. Main buat beli minyak. Duh, mudah-mudahan ini nasib gue beruntung hari ini. Aduh, biar kena nih masuk pakong. Mantap. Bang Boyot, Bang Boyot, ini kita angsip, ini kita dateng. Tuh kita minta inian, nomor pakong keluarnya apa. Kita masa nggak kena-kena kemarin-kemarin, dih pegel jasa. Manusia RT pelit, kasbon nggak dikasih mulu. Dih, udah, mana udah mending aja kalau kena mah bayar-bayar utang di warung kita banyak. Udah ini kasih nomornya berapa nih keluarnya pakong ya. Saya orang kaya, saya orang kaya, saya orang kaya, orang kaya. Cuy, mantap. Ona bukannya Samsid. Iya, ono sama Samsid. Kerjain yuk. Ih, jangan lu kasihan. Lah emang apa? Udah ayo lah. Udah lah, gue mau pulang. Cuy, Samsidnya bawa makanan enak nih. Paranin yuk. Lewat belakang, lewat belakang. Bang Buyut ini benar jasa udah ya. Keluarin itu nomor pakongnya itu. Aduh. Aduh, haus juga ini. Bang Wiwit, kita minta ya, dikit mah. Aduh, ada orang kagak ini ya. Minum ya, dikit. Woi, sisain gua tuh kopi. Cih, Bang Buyut nyautin. Cih, Bang Buyut ini mah udah beneran jasa ini mah, besok itu. Keluarin apa itu? Cih, udah apa nih? Udah tuh kopi mah tuh ada. Tadi kita minta tuh teh dikit doang. Ya, udah ini mah beli jasa ini. Ya udah, kopinya sisain ya. Tapi sama pilusnya ya. Udah Kang Buyut tuh, beneran masih banyak tuh, ada kopi, ada susu, ada teh, tuh pilus. Udah ini ada semua. Udah ini, keluarnya nomor berapa? Ini Ben, nomor berapa? Baik, nomor berapa? 008. 008. 008. Udah sono pulang. Hah? 008? Beneran ini? Duh, ya dah saya pulang dah. 008. Gua udah akan jadi miliarder. Miliarder. Ada Ben. Gue tiktak woi, gue tiktak woi. Gue tiktak woi. Gue dapet woi. Nancip udah pulang belum? Gua mau minum teh. Gua ini dah. Pergi. Ah, sedap nih. Ini pada makanan, kagak. Enak. Apa gue dengar suara anak ini kayaknya? Buset. Woi, ancak gue jangan dihabisin lu. Cih, berarti bukan Kang Buyut ini mah. Suara anak-anak. Bangsa Sunda, woi. Woi, hansipnya masih ada. Woi, keluar. Thank you.